Émission spéciale, ça se dit, bien dit. Tompoko lasy tompoko vavy tonga amin'ny fotoana fagnaranao sy tapaka ny fandaharagna sasy bien dit na page sasy bien dit zegny na amin'ny groupe maro samihafa zay fagnaranao ny fandaharagna ty araka zegny efa hitanao ny pibitsika tagny ive hitao fandaharantsika i Joe Mazava zegny ny artiste atao hoe artiste manana ny maha-izy azy baka agny amin'ny faritry avaratry ny Madagasikara ty misy ny lehilahy navy ny vahita ato amin'ny fandaharantsika fa miarahaba ny Joe Mazava zahay nagneky ny vahiny ato amin'ny plateau ny sasy dit bien dit. Ya, merci Medal. Magnano mbola tsara nareo jiaby zay mpagnaraka ty émission sasy dit bien dit. Tsara titre-nazy ty tiako tsara boka raha mazava fôtony za lehilahy Joe Mazava. Ke ravoravo zany any navy eto agnano invité amin'ny fandaharagna ty korokoragna mombamomba za sy ny asa raha atao. Ok, tegna maro magitikitiky hoe Joe Mazava. Tegna hoe Joe Mazava zegny marigny agnaranao satria nagaga olana hoe tao nagnarana Joe Mazava tsy agnarana artiste hafahafa nandesy na black zao na zegny fa Joe Mazava. Nagnino Joe Mazava zay tegna agnaranao sa agnarana artiste zegny entinao fô? Ya, tegna agnarako Joe Mazava zegny le Joe Mazava agnarana nom baka ataontsika izy amin'ny teny vazaha. Non Joe Mazava de tohiny zegny le prénom Paul Eduardo. Joe Mazava tegna agnarako agnarane boka amin'ny dadilane. Sakalavallahy takara tsara bigy. Ya, boka Baomby. Karakara zegny. De efa zegny fidiagna atao agnarana Joe Mazava fa Joe tegna izy koa hitanareo any. Joe donc nafoezigny izy karaha igny tsy lava loatra fa Joe Mazava ndraiky production. Joe Mazava. Manakory ny resaka ny fiaignanao ny familialy zegny titegny fa manambady managna zanaka sy ny tariny karakory? Ya, efa manambady misy zanaka. Zanaka? Vazava de misy agasy. Vazava satria maro mahita hoe sy manambady vazaha hono zay zegny alatsika agnatin'ny émission karaha ty zegny atsika mazava tsara raha hoe sasy bien dit. Vazava dinao sa gasy? Vazaha boka France. Ya, satria maro be boka vazaha na boka an'Afrika ry mbana vazaha ko raha hoe mitegna izy donc am'le hoe vazaha vahiny fa vazaha française. Idy aminao zegny tsy tany magnano sarotry hoe lehilahy gasy manambady vazaha vavy zegny manakory fahitanao satria matetiky rehevantsika fo anabavantsika fo mandeha andafy matetiky baka fa nefa anao zegny nanagna everiko hoe la chance ve zany sa hoe tsy haiko la destin ve sa ino fiazontsika volagna zegny hoe anao la chance boka ny fitiavagna ary destin koa zegny fanojy le olo destiné anao de vadiagna zo tegna ny hoe tsy nanagna tanjony koa za manokana tsy nanagna tanjony hoe zegny aveko mbola eto jusqu'à niana Madagasikara satria tiako ty firenena ty tsy nanagna tanjony za zegny anambady vazaha andeha andafy ary na za manambady vazaha zegny mipetraka ambany volo ya miaraka amin'ny vadiko vazaha satria eto zegny teto ny fankahitanay ary eto koa zay vognono hoe hitady vola eto jusqu'à zioty izy fa zay ndraiky tsy manakina zay andra raiky agny sa hoe koa hiova tanàna fa tsy hoe fagniriagna anambady vazaha de hiala eto zay ndraiky madame naka samby mbola jeune tsisy koragnany hoe mama sauce ndraiky mama zegny hoe donc fa tegna ny hoe vadiagna fanojo olo tiako izy tia za nifankatia zay nagnano mariage raha jiaby naviany jusqu'à zioty. Non, manakory fijery magnodidiny reny famille hoe izy mazava manambady vazaha midraiky hoe famille hoe marigny manambady vazaha zegny anao zegny béton matetiky zegny zavatra misy amitsika tsy asitriky zegny io zegny tsy resaka hoe tsy asitriky koragna mazava tsara marigny zegny le regaran'olo ndraiky vision'olo koa anao manambady vazaha zegny amitsika eto matetiky miova diso le fizahavan'le olo hoe nga igny velominy vazaha izy tsy magnano raha ary zegny toetsaigny zegny hitako le toetsaigny mibantoeragna manimba raha maro amitsika a Madagasikara eto satria koa fa hoe vazaha mitondra
mitondra hevitry andeha hagnano raha olo jiaby hoe karaha mazotozoto magnaraka koa gasy olo jiaby karaha malendaigny de hoe vazaha manambola marobe gasy manambola mitady vola nanangana projet na vita na avy manambola fa tsy voatery hoe miaraka amin'ny vazaha na manambady vazaha fo ny olombelogno amitsika eto zay vao tafita ok maragnako izy amle raha volagninao zegny tegna ny hoe amin'ny fiarahamonigny matetiky zegny misy olo mivolagna aminaka hoe anao fa manambady vazaha anao fa tafa anao fa tsy mila miasa anao fa velogna anao sauvé non tsy agny satria za zao ty maro projet ataoko que ce soit agnatin'ny la musique que ce soit agnatin'ny domaine hafa zegny afantaran'olo za zay olo mahay za miketriky zegny miketriky ary anao tsy maintsy miketriky mba ho tafita fa tsy mitavandra olo fa eo koa zegny anao zegny kanavian'olo miaraka vadiagna zegny miaraka izy io tsy naresaka vazaha na gasy fa ko olo miaraka zegny mifagnampy legny misy aminany agnampiana anao legny misy aminao agnampianao izy de anareo mifagnankoanko miakatra am'izay tanjony irinareo ke tsisy olagna am'zegny ko izy nagnampy anao fa anao koa fa anao avy amin'ny tanjony irinao anao tsy maintsy magnampy izy koa karaha zegny le fiaignana. D'accord. Zanaka ninareo fa nanjaka nareo sa zanakanao fa tavana zegny? Ya zanakanay roe mbala andalana. Zanaka amin'ny gasy taloha zegny fa le nareo roe zegny zao mbala andalana amin'olo hafa le taloha fa le taloha zegny ya raiky taloha fa agny izy malavitra agny mbala tsy gasy tsy gasy fa le taloha coupenao montage misy zanaka zegny anao zanaka hafa za zanakany iranienne métisse française zegny mipetraka Paris agny koa zay zegny io raiky taloha iranienne izy française raiky taloha fa teto fo ndraiky teto fo koa teto fo histoire teto fo fa tsy tany izy avy de volaniko la chance ny tany satria eto zegny nama manjanaka anao taloha teo fa vazaha kizy io koa vazaha so anao tegna anao mihitsy hoe mivize milay vazaha karaha ataony amin'ny resaka mivize sampiasanao mihitsy hoe hitanao reto vazaha tiako koragnina eto fo baka raha zegny satria zay agnisan'ny atsika boka tsy niomagna be amin'ny resaka famokaniagnanao ty fa marigny le valiako satria tsara be koa le raha satria partage le izy musique du monde na resaka hoe kolotsaigna malagasy zao ty koa maro be ny endroit manandratra zao karaha ataony institut français alliance française regny ary tsy agny fo koa fa maro be domaine manandratra magnaboaka le raha zegny ny remarkinaka voalohany zegny matetiky agnatin'ny monde ny raha zegny vazafo ny maro mandeha mizaha raha zegny ary managna ouverture d'esprit amin'ny raha zegny misy gasy fa vitsivitsy ary matetika anao koa agnatin'ny monde ny i raha volaniko zegny hoe manandratra ny kolotsaigna gasy nanjary karaha hoe ino ma fivolagnana zegny karaha dommage zegny izy fa anao koa manandratra kolotsaigna gasy ny ankamaroan'olo avy mandeha mizaha anao vazafo ary tegna ny hitanao le vazaha avy mizaha zegny mankafy ary tia fa vitsy zegny hoe pré-tandrazagna aminao avy mandeha mizaha zegny de matetiky zegny anao koa agnatin'ny monde na i raha zegny mifanerasera amin'ny vazaha de karaha hoe misy ouverture koa le matetitetiky fanojo vazaha agnatin'ny monde. D'accord, merci beaucoup mazava eto atsika hoe ritiko koragnanao teo ino miteny hoe rehefa magnano ty resaka fanandrasana kolotsaina malagasy anao ny gasy tsy de intéressé loatra satria magnino zavatra fahitany gasy eto andavanandro ve raha ataonareo agnatin'ny fanandrasana kolotsaina malagasy io zay mahatonga gasy tsy intéressé sa mety misy antony hafa araka ny fiheveranao azy tsy hoe hitany isan'andra satria atsika eto tsy managna misy tsy managna hoe le télé na sehatra tegna manandratra le manandratra mampanongana aby le kolotsaintsika mananagna endroit atsika teto fa losy raha hafa izy am'zio ty zegny ke io misy problème koa zegny atsika eto donc tsy haiko maventy be le olo mitondra sa le olo indesigny sa mifamenofeno le raha satria na resaka ministère ny culture agny tsy managna politique hoe
anosiky le olo ity kolontsaignazy. De am resaka mozika le raha volaniko fa après misy resaka raha hafa fomban-drazagna zay organisegna karaha hitako mahasariky olo fo fa koa resaka mozika zegny tegnany hoe misy karaha misy blocage zegny ary matetiky le olo koa koa fa hoe raha gasigasy ambanian'olo ataon'olo tsy tsara, ataon'olo karaha hoe ratsiratsy raha koa fa gasigasy matetiky olo tsy avy koa fa hoe anao magnano concert raha gasigasy satria karaha ataondreo tsy ambiancé le raha fa io zegny karaha hoe maro be paramètre amin'io satria raha volaniko aminao zegny gasigasy fa salegy ataon'ny roaroara igny mahazo olo fa maro karazany koa zegny le kolontsaintsika zegny fa matetiky karaha toy antsika avaratra zegny aparan'ny salegy mampitsinjaka baly manjofo zegny maro zegny karaha toy ny rythme exploitegna afaka atao la musique afaka tandrignesagna tsara amin'ny sofigny zay boka amitsika avaratra na magneragna ny Madagasikara maro karazagna ny rythme fa olo zegny koa fa tsy raha mampitsinjaka donc zegny donc koa fa tsy raha mampitsinjaka andeha manjofo baly le olo tsy voasariky loatra amin'ny raha zegny. Bon, John mazava Paul Edordo. Taiza ny tany nianaranao resaka baro la muzika ty? Efa fehitrinareo ve mahay resaka la muzika na resaka ara mihitsy sa taminao tao fanao nihezaka nahombombo raha tagnatin'ny lohanao sy tagnatin'ny fonao tao nisinao mitsandrahagny? Amin'ny za tamin'ny resaka la musique misy histoire madinidiniky naviako amin'ny toerana misy za azy io ty. Efa koa raha hoe kontikontegna taogno fa 10 taogno mandilitra za fa tagnatin'ny tontolon'ny ara ya agnatin'ny ara maro be boka agnatiny de tamin'ny lycée za nanomboko tafidriky tagnatin'le vitin'ny resaka ara io tamin'ny lycée nagnano resaka théâtre nanangana spectacle concours interlycée concours interlycée resaka théâtre zegny de io Alliance Française donc ny organisé zegny raha tsy diso za mangala histoire agnatin'ny boky agnatin'ny valise à lire ko anao maraka zegny donc valise à lire mivo voyage raha io de koa fa avy amin'ny fahatry tamitsika tagny le raha nisy raha karaha zegny de nagnano théâtre zay nanangana groupe zegny zay nisy tegna hoe olo fatia fotony raha io raha jiaby mianga amin'ny fitiavana tegna olo fatia atsika zegny tegna ny théâtre aloha nagnano zay nanangana théâtre de nagnano zegny zany ny famonjoako lalagna ny compagnie théâtrale Zolobe ho an'izay olo mahay à Diego agny tany misy zay magnano festival zegny zo organiser festival Andalabe izy festival Bojo Andalabe ahitagna raha maro que ce soit théâtre cirque jonglage raha jiaby musique nataonay aby raha zegny marionnette de fanerasera tamin'olo hafa amizegny zay fa nagnanaovako la musique koa zegny zay nagnano angano agnatin'ny théâtre Zolobe tô fa magnano angano zay ary matetiky anganontsika boka avaratra agny misy hira fo agnatiny de misy hira agnatiny ao de hira aby igny nianaragna agnatin'ny théâtre igny sady magnano musique de fa commencé misomasoma guitare zegny tagnatiny tô fa misy satria tagnatiny association efa association Faela fa za efa navy farafara fa tagnatiny tô efa nisy olo fa hoe fa mahay la musique misoma guitare misoma kabosy misoma valia de efa tô zegny nianatra tô fa za zegny tsy nianatra tamin'ny Ranozambalahely tsy nanagna la famille mpagnano la musique fa mpankafy musique donc efa nisy mamanay fa mpankafy musique de za efa tagnatiny tô zegny taminay tô famitandrigny la musique amin'ny disque amin'iny jiaby igny tegna ny hoe olo mpankafy la musique de tamin'ny Zambalahely indesin'ny mamanay mandeha mizaha concert za mitany fahitany za fa farany ngiabateur za tsy mizaha olo mpihira afara za boka afara za tsy mizaha aloha ary fa za boka afara ao za mizaha ke za efa nisy moment fa elaela za fa tia hagnano la musique donc tamin'ny Zambalahely mety tsy tadidiko tsara tsisy souvenir tsara za fa koa za nikoragna tamin'ny mamako zegny fa koa za zao nagnano la musique izy tsy gaga loatra izy ya de
karaha zegny zegny naviako nagnano la musique nanomboko 2014-15 teo donc za commencé se lancer tagnatiny namorogno la musique nagnano enregistrement ny album voalohany fa sinon talohany zegny nanomboko nagnano théâtre nagnano marionnette tsy najanogno raha jiaby zegny fa nitohizagna nagnano la musique mitohy am'zio ty ary mbala mitambatra amy raha jiaby zegny ino tegna malaise anao amindreo raha zegny lalaovinao aby regny misy musique io misy marionnette misy tegna mahalaise za poésie magnano poésie io tegna ny monde mampahalaise za satria ny poésie koa hitako mameno le raha satria agnatin'ny la musique anao ka mahay manoratra igny poésie igny mbala tsendriky misy feony afaka avadiky mélodie atambatra amin'ny gitara poésie koa ny image zegny anao ko hoe olo managna regard poétique satria zafady amin'ny fiteny vahiny regard poétique satria magnano raha poésie misy métaphore métaphore zegny ino edy fagnazavagna izy amin'ny teny gasy io zegny karaha ataony anao zio ty manoratra asa hoe masoandra mitondra hazavagna mitondra hafanagna afaka ikoragnanao resaka hoe fitiavagna de métaphore zegny hoe fitiavagna nataonao mitovy amin'ny masoandra de anao koa managna zay vision zay regard poétique zegny afaka koa anao magnano création amina théâtre amina raha maro feky agnatin'ny sehatra ny art zegny raha karakaraha zegny de poésie tegna mahalaise za hitako manosimoziky za ary za mavita amin'ny fo maraindraigny manoratra mahita idena rima zegny nagnano la musique anao tegna zay avy aty ivelany tianay mitandregny la musique anao hoe andesiny mandrimandry andesiny mandindiniky raha fa la musique anao zegny donc ny very hoe tsy natao nitadiavagna vola ve antony agnanovana la musique sy samy nagnano la musique hoe mba ty hitan'olo fomba ty regn'olo anao zegny antony agnanovana la musique satria tsy afaka andizany agnaty baly izy io ary tsy ho azahoana vola biaraka ny fieverako manakory fomba fijenao zay zavatra zegny nagnanaovako la musique voalohany ary tegna ny hitako na gaga manafo jiaby niaraka niasa taminaka mety mahita vidéo ty rô niany za zegny tegna strict tamin'ny raha io amin'ny studio satria za voalohany mpankafy za mitandregny zo an-tragno agny de ny départ nagnano la musique tegna ny fitiavagna la musique nagnano la musique donc tegna mélomane tsendriky hoe nandiniky tady vola loatra taminazy io fa bon efa nisy raha hafa koa nampidi bola donc mety de tsy variagna loatra hoe agnano la musique tady vola fa taprès zegny commence mandiniky koa anao tsara koa raha ty tadiavagna vola de eo am'zegny le sarotry amitsika Madagasikara ito hitady vola agnatin'ny monde-ny la musique fa amokatra la musique tsara magnentagnentagna fon'olo magnentagnentagna jerin'olo magnentagnentagna vodin'olo sarotry manambatra raha jiaby zegny fa zegny raha zegny ny tiako iaviagna za zegny volaniko za hiezaka agnano la musique mavita magnentagnentagna fo magnentagnentagna betro magnentagnentagna vody azahoagna vola jusqu'à niany za mala mitady lalagna amy raha zegny fo mety angatako am'zagnahary mety ho avy agny za satria entre guillemets il faut pas vendre son âme au diable volagny vazaha ko hoe anao agnano la musique direct za mahay io za koa agnano dancehall ragamuffin za mahay io fa izy koa zegny za agnano zo manjary very le aminaka mahitiavako izy satria haiko le izy fa tsy fa za ndraiky magnano fo rythme aby regny atambatambatrako zegny koa boka maha artiste antegna micréer raha mitady raha vaovao anao mety mangala rythme raga zegny mety asa afangaronao amy baoezy tsy haiko mavoaboaka raha hafa mety hitondranao agnabognabo am'le marché-ny la musique olo mivolagna tsara raha ty mampihetsiky fa tsara koa raha volagniny ngiaty zay zavatra raha vitan'io artiste araiky ankafiziko andafy agny Stromae na vita la musique mivolagna sujet mavesatra be fa nitsinjan'olo tagnaty boaty ary maro atsika donc nitsinjaka la musique ny Stromae fa koa maro aloha anontanianao mety misy olo tsy mahay aby nino ma sujet nikoragniny tagnaty tao fa
raha karaha zegny mety agny koa ny tiako hiaviagna amin'ny lalagna anaka amin'ny la musique. Fa mety hitry amin'ny resaka commercial ve la musique-nao hatohato? Efa nampidiriko efa nampidiriko commercial fa nisy hitanareo donc agny plus commercial kokoa satria efa maro le marikin'olo mpankafy mikoragna aminakahy tsara ndraiky koa raha nataonao raiky igny fa somary commercial kokoa fa tsy ratsy misy nivolagna zay sitrany raiky taloha misy sasany nivolagna tsara le izy io ty satria plus anao zegny hitanay plus niditra amin'ny monde commercial ty anay ke io amizay zegny anjaranao tompony anjarako tompony donc commence farafarany taogno boka atsika zio ty farany taogno magnano bilan de manomboka taogno 2019 koa zegny mandiniky hoe hihidrika aminay tohizagna am'le lalagna. Anao tsy mety hoe tsy ho sarotro hoe igérer raha zegny ko anao hiditra amin'ny monde commercial nohon'ny kabaroky vola sy mino ko adigna le raha tegna le aminao natonga anao nagnano antsika anao nagnano muzika. Tsy magnano sarotro hoe izy igérenao zavatra zay fa amin'ny fiheveranao azy de mbola avant resaka décision. Ya sarotro tsy tegna sarotro ary magnano raha tsy mora tsisy raha mora amin'ny fiaignana io na olo mahita resaka la musique manjary vola raha ty za hidrika agnano izy ty mety malakilaky tafita malaky vantagna diso zegny sarotro fo izy io maro be donc ny raha hoe afoenao de maro raha andalovanao ke efa haiko zegny tsy ho mora koa za zao hidriko tegna hoe commercial nefa za tsy hidriko hoe tegna hoe commercial be za agnano la musique azahoagna vola fa tsy la musique ino mety volagnina zegny hitady vola zegny anao agnatin'le raha ary za matoky fa mety aminareo mizao maro be olo mpankafy la musique hafa aparan'ny la musique tsisy ventiny ke za zegny manohy fo za milalagna hoe azahoagna vola le la musique fa tsy agnano la musique tegna ny hoe commercialy be hoe tegna ny hoe fa tsy miady aminakahy zegny fa manohy fo za hoe amin'ny lalagna beka le raha anjary vola créer contact amin'ny olo jiaby zay afaka miorganiser le raha metimety aminao baka le raha tianao igny zegny matetiky le organisateur zio ty izy variagna angala artiste efa hitany hoe ty mety mahazahoagna olo mandeha baly maro fa anao ndraiky amin'ny monde karaha ataony magnano musique world music anao mihitsy mitsakaraka contact fa anao koa tafidriky agnatin'ny contact losy kokoa zegny ya azahoagna vola fo ya ianao zegny misy tamiteny vazaha misy miteny vazaha zay atao miteny vahiny ataoko zay ino mahatonga anao zegny safidera atao miteny vahiny nefa hoe hita hoe ino antony safideranao an'izay teny vahiny zegny agnatin'ny la musique tsy aligasi ranoray fo anao nefa ny tegna fantarana Paul Dordo zao mazava ndraikindraiky amin'ny fantatako malagasy efa ndefa teny vazaha edy izy ko iranaka misy teny vazaha tsy jiaby direct vazaha misy gasigasy abaka eo misy amin'ny teny vazaha couplet araiky izy igny zegny efa hoe antegna efa mandiniky managna hoe pied pas araiky agnatin'ny monde international ke mbola tsendriky ny nagnano za zao ty mety andiniky za ndraraiky agny agnano hira tegna teny vazaha fo koa satria ny monde ny art ny monde ny la musique io zegny fa hafitra boka mandeha fa hafitra za zao mizandry magnano izy io eto ndraiky na zoky magnano izy io tsy fermé eto fo ary irigna atsika Madagasikara ivoatra hitondra kolontsaintsika fa afaka koa tsika maboaboaka amindreo fa tsika mavita magnano koa amin'ny fitenindreo koa zay maîtriser tsika satria andrianiko ny teniko fa n'olo hafa feheziko zegny agnisan'ny ampiasaigna Madagasikara eto ke zay raha zegny hoe tsy arianao mahagasy anao fa tsara koa anao koa mahavoafehin'ny olo hafa satria anao koa mandeha amindreo agny zegny anao mba hitandreo na reo nivanga CD nao zegny agnatin'ny CD nao misy raha hely mba azondreo agnatin'ny sorindreo d'accord
Amin'ny resaka kabaron'ny mozika ty any. Anao zao fa afaka mitenao hoe efa manana lazany efa artiste ve anao zao aminao. Artiste zay magnano mozika zany teto. Efa tafiditra agnatin'izay catégorie zay anao sa samby laizahezany tamy misy anao. Ouais, efa tafiditra ke. Efa tafiditra satria ko album lafiko zegny fo donc que ce soit teto tamitsika teto, que ce soit tany ivelany tany fa maro. Ary fa maromaro koa concert vitako teto. Na mety tsy concert maventy be le regnin'olo regny fa maromaro vitako concert vitako. Ary maro fan-naka donc nareo magnaraka amin'ny page Jomazava Production misy olo fo zay tsy mahay mikoty. Zay magnaraka ary mankafy ary tegna mandefa remerciement. Tegna misy olo zegny misy hiranao araiky ty tiako satria izy ty mikoragna aminaka. Za nisy moment za tamin'ny raha karaha zegny tamin'ny fiaignananaka fa hiranao ty maro be zegny olo mikoragna zegny aminaka, olo misy fanody za andalagna. A Diego za taloha za mandeha milalagna za tsy hain'olo fa za zao ty fa maromaro ny mahay satria fa mandeha le raha rehefa agnatin'ny monde la musique karaha ataony zandry madiniky magnano la musique donc fa vitsivitsy tsy mahay za zegny koa karaha ataony amin'ny faritra a Diego agny. Ke azo lazaigna zegny efa mandeha le raha fa andalagna ny hiakatra amin'ny mety itiavako izy fa bon raha jiaby baka io mety tsisy farany hoe eto fa mikisaka mivoatra. Manakory fahitany Jomazava ny resaka la musique eto Madagasikara indrindra atsika amin'ny sisiny. Manakory fijery hoe zavatra ho hisy avenir sa hay simba fo resaka kabaron'ny la musique. Satria ndraiky fa tsisy nofy nikoragna natao efa rythme araiky fo. Raha novolagny jirany taty fo mivoagna manafo araiky eto hoe raha novolagny teny novolagny teto. Anao fomba andragna melogny télévision anao bebe gany ndraiky mamany zanako sy lamoron'andro manandregny jusqu'à télénao ivolenao amin'ny riva. Tsisy raha zay koa. Ke manakory fahitana la musique zegny raha fatao anakory fahitanao ny avenir ty zavatra ty. Karaha ataony avenir ny la musique a Madagasikara misy avenir satria io boka mahatsara hoe anao agnatin'ny monde maromaro hitanao fo zegny ino raha i projet ezahan'olo atao ambadika ato, ino projet ataondreo zandry madinika ambadika ary samby magnano rô zegny efa tafidrika amin'igny koa rô zio ty mety marobe ny lesoko ny raha mety azo amboarina. De mety tsy problème rô fo koa navian'ny la musique gasy zio ty donc ny banjigna amin'ny la musique gasy surtout ataontsika sa jiaby boka magnano izy hoe coupé décalé tsy haiko goïta tsy haiko nino rythme africain na za ty mba magnano raha zegny satria io zegny le hoe azovy mategna ny faute amin'ny raha ty amin'ny resaka nanjary navian'ny la musique malagasy ty nanjary karaha ty apetrako fagnontaniagna valia am'izay mahavita mamaly io hitatsika io karakory izy fa misy artiste maro mbala miezaka mananitra magnosiky i rythme gasigasy mba hoe je salegy misy boka ambany zao maganja maro be zegny ary misy sasany somary kivy fa misy tegna mbala vognona magnano manambotra le raha io amin'ny musique internationaly mety misy asa hoe ba hoe niaro funk niaro raha hafa misy magnano fa ny avenir ny la musique malagasy surtout amitsika boka avaratra agny somary ndraikindraiky karaha hoe mapakivy karaha hitanao i raha ty ijotso ambany fa io fomban-draha fo boka io fiaignana manonga mijotso mety possible azy io ty rythme io manonga magnano karaha ty fa misy moment io zo ijotso mety misy raha vaovao hiakatra boka ambany ao zay angatako i raha vaovao hiakatra io zegny io amizegny le rythme gasigasy na mifangaro amin'ny raha hafa fa le hoe manandratra le magasy tsara donc agnatiny ao karaha zegny boka fiainana manonga mijotso de mety anonga le raha ijotso araiky boka io anonga raha vaovao karaha zegny. Fataheva zany antany mba niakarany Jomazava sehatra fialan-karaka koa zegny tegna ho hitany fa ato tamin'ny filalaovan'ny terrain Jomazava matetika. Madagasikara teto Madagasikara sa jiaby mifangaro zegny jiaby mifangaro ko karaha ataony ta Madagasikara maro be zegny efa niakaragna sehatra ko resaka hoe
toerana culturely zay misy amitsika eto karaha toy Institut Français Antananarivo eto, Alliance Française, Diego, de maro hôtel. Hôtel boka tegna ny matetiky hoe comme misy touriste regny zegny hôtel regny mi-invité matetiky magnano raha somary gasigasy. Sinon efa nagnano tam Joss Pub, nagnano misôma tambanimbany-volo madinidinika karaha igny ta Madagasikara teto. Fa ko après ta ivelany festivaly matetiky boka za mandeha magnano raha ivelany zegny festivaly théâtre na marionnette zegny matetiky andehanako na poésie. Fa en même temps zegny za magnararotro miproposer soit amy festival regny soit amle autour eo zegny hoe magnano la musique. Koa le la musique zegny efa nagnano la musique la Réunion, Maurice, Abidjan, Afrique du Sud et la France. Raha karaha zegny zegny koa legny nagnaraka za letry fa ela amin'ny page-naka amin'ny mur-naka compte personnel Joa Mazava Paul Eduardo efa naharaka raha jiaby zegny. Maromaro ny festivaly efa nandehanako, anao koa mitapy agnaranaka aby amin'ny internet mety hitanao satria agnatin'le programmation le festivaly mandehandeha tany. Efa firy hirany Joa Mazava hatreto na audio zany na izy efa niboaka araka tsara? Niboaka ndraiky tsy niboaka sa efa niboaka fô? Hiranao jiaby? Hira jiaby. Izy koa fa izy efa naboaka vita studio de firy koa ny mba vita clip? Koa ny vita studio donc fa mandeha 40 40 audio. Clip wala tsara mikonteko tsara boka fa koa clip donc za efa avy agny amin'ny 15 tsota ambin'ny folo clip. Ya io donc zay efa vita. Tatoato zegny miteny resaka hity kely zany resaka raha rampirenentsika. Miady be ny artiste mandeha mahazo contrat mandeha maraka artiste sy ny tariny magnano politique sa artiste manaraka artiste manaraka politique. Artiste mandeha manaraka politique magnano spectacle et tout sy ny tariny. Anao ve mba resy lahatra amin'iny ohatra mahazo contrat mba mandeha amin'ireny? Le zavatra zay. Le raha zegny ka izy mipody tamin'ny koragnantsika teo hoe misy raha tianao azahoanao vola. De karaha toy za manokana zegny fo projet ataoko. Raha tiako azahoako vola. De fa za tsy hagnano koa raha igny fa tsy tiako koa na azahoako vola zegny tsy ataoko. Zany hoe olo raiky tohanagna andeha amianao vola fa tsy tianao io olo anao tsy magnano. Sa hoe le izy ohatra zegny koa ohatra hoe olo tiako foto-kevitrinany am'le raha asesiny andeha ataony eo micontact za izy za mbala dinihako fo izy fa tsy hoe direct magnano za fa mety magnano za. Fa koa i olo igny zegny na politique nany satria koa monde-ny politique zegny koa amitsika tsy maintsy magnaboakaboaka hoe i olo igny raha andeha ataony iny ataondreo agnaran'izy programme ya zavazavanao satria en tant que citoyen zegny anao agnatin'ny monde-ny la musique anao raha jiaby zegny tsy hitako dommage tsika jeune izy io ty tsy mavita magnano zegny. Atsika agnaran'olo fo soran'olo fa contanianao olo programme-nazy mety maro olo magnontany anao ino ma programme mpagnano politique araiky tsy ela aby. Ke dikan'izegny za mavita magnaraka raha zegny. Za koa olo m'intéresse za vakeko programme-nany de koa izy nicontacte za fa ireo tamity tsisy nicontacte za ke tsaratsara kokoa taminaka donc zegny fa ary le mety olo vitsy tamin'ireo tao hoe donc olo tegna iriko hoe za koa olo ty nicontacte za nisy nicontacte nisy contact Diego tagny hoe ary jeune Diego zegny ngama vety zegny nga zegny contact hoe jeune Diego isôma tagny fotony zoko agnatignatin'ny raha zegny fa za tsy nagnano. De izy zegny fa izy nisy teo za koa nicontacte ny dama zio ty za mety nagnano za. Loky ny Joa Mazava teno. Koa resaka loky tsisy loky tegna ny hoe ty donc tiako ampiavaka za fa zay mametimety ndraiky maha à l'aise
za mavita koa hoe misanjy plutôt jeune tegna koa boka mbala fa tsy hoe jeune loatra fa commence miakatratra fony taogno fa za boka mipetraka Diego ke za koa hitanao a Diego ry za tsy hitanao matetiky be sikin'ny patalogno be niny fa matetiky short t-shirt maivankivogna raha karakara zegny ary za miovaova look koa hitanao donc agnatin'ny clip tsisy hoe look hoe ty tegna look tiako atao fa za koa miezaka hoe le raha atao mifagnaraka am'le hira atao na le couleurn'ny clip tia aboaka ke tsisy hoe look tegna spécial na mividy amin'ny fripo na mividy amin'ny magasin mandefa ino zay mba projetnao mba manokagna na hoe mba anjara brikinao hoetretinao omegna tanora avaratra na resaka art io na resaka ino mba managna zegny ve Jomeza? Ny voalohany projet ko raha hoe marindriny koragny donc ny hoe raha fiaragna amin'ny hoe samy jeune na samy artiste boka avaratra magnano raha na mifamorognan-kira akendriky zegny na organisation ny événement zegny zegny akendriky ny voalohany mety raha atao alohaloha aboka eo magnaraka donc amin'ny resaka hoe production la musique na image na son zegny hoe ny fagniriagna ary tsy maintsy ho tanteraka satria ny tegna koa managna fagniriagna zegny tsy maintsy ezaka ho tonga amin'ny fagniriagna zegny hoe mba managna studio professionnel na prise de son na prise d'image hoe professionnel mavita mavoaboaka raha qualité international tsy national fo na régional fo fa international na mandeha andafy raha ataonao igny olo mizazy igny agny tegna ny hoe volagna tsara raha ty zegny fagniriagna afaka mi-accueillir hoe raha na studio afaka mandray jeune Diego satria efa ao izy mipetraka Diego na olo avy boka antany hafa koa na Madagasikara na ivelany fa hoe a Diego. Manakôry programanao faramparagna atao volombolon'ny fety ny andro atoato izay zaben'ny programan'ny Jamazava amin'izay zavatra zay. Amin'ny programo atoato marindriny amizio ty za io Antananarivo magnano tsika magnano interview magnano concert amin'ny coup d'état Carlton le 5 décembre 20h de agny amin'ny bonne année agny za agnembagnembagna agny magnembagna izy fa izy ndraiky a Madagasikara amin'ny Nosankao hôtel Miavana zay hôtel nalaza izy nisy moment tamin'ny Facebook to hôtel farany lapa a Madagasikara kely zegny koa mba andeha zava koa de raha zegny fa zany kahiandreo andeha hagnano Sambanao andeha zao tsy sambako tsara ho hitako fa hitako amin'ny sary ke zany kahiandreo andeha hagnano animation ny bonne année ndreo 1er janvier mihitsy io l'animation la nuit du Saint-Sylvestre 31 décembre itoy amin'ny jour de l'an jour de l'an zegny ny programme raha hoe concert fa sinon programme agnaboaka hira vaovao tsy ho ela clip vaovao mbola agnaty sachet zao ary tsara aboakako tsy ho ela afaka fa magnaraka anareo amin'ny misabone amin'ny page na mandeha amin'ny page misabone amin'ny page Jamazava production YouTube satria aboaka YouTube akendriky izy de avy eo izy aboakany Facebook fa efa tsy ho ela de fiarah-miasa featuring madinidiniky maventy hira miaraka amin'ny Smaven donc amboamboarigna atoato koa mety ho fanody zay mirala Antananarivo eto de agnamboatra zay raha zegny fa zay ndraiky donc aboaka amin'ny 2019 fa tsy tatra amin'ny taogno ty eky mivita koa taogno ty raha karakara zegny ny projet amin'ny resaka la musique manokana fa sinon misy projet hafa agnatin'ny tontolon'ny art fo zegny misy projet hafa koa za manokana zegny fa zegny ho hitanareo zay magnaraka za amin'ny page-naka ndraiky amin'ny compte-naka Facebook perso na zay magnaraka satria za mipartage amin'ny page akory kabaro ino vaovao hitanareo agny fo koragna mandehandeha izy
Bon, afatra anao ary tamin'ny fandavanao teto, afatra zay fitanao pitaina amparaka fandaharantsika zegny, na ampankafy io na amin'ny mbola tsy nankafy anao, ino afatra pitainao na ho an'ny malagasy jiaby? Afatra manokana avy aminaka tsotra. Ny raha tiako zegny Madagasikara mandroso. Zegny donc fagniriagna donc ko gasy tsy managna zegny mentalité zegny hitako dommage. Madagasikara mandroso. Ke tonga Madagasikara mandroso mila miezaka antsika jiaby. Karaha ataon'izy io ty zegny isaoragna ezaka ataonareo ato amin'ny émission ça se dit bien dit. Zay hitako hoe ato tsisy sivagna zegny anao koa tsy artiste hoe efa karaha zegny hoe tsy ataonay invité interview ato. Ary za matoko fa marobe olo magnaraka raha ty tsy mipoimpoizigny mety misy olo marobe mahita izy ty ke afatra atsika Madagasikara andeha amin'ny lalagna ny fandrosoagna atsika jiaby miaraka miôva. Atsika jiaby miaraka miôva ary le toe-tsainitsika mihitsy zegny no tokony miôva miaraka fa tsy olo araiky fo no bazin'ny fiovagna amin'ny firenenantsika ty. Atsika artiste koa karaha zegny atsika artiste managna andraikitry maventy. Ho an'izay mavita, ho an'izay tsy mavita fa variagna amin'ny raha hafa tsy magnino samby olo managna zegny liberté zegny ary zegny koa hitako mbala tsara amintsika Madagasikara eto somary na somary tsy mipetraka azy zegny fa managna liberté fa atsika eto ke managna liberté misafidy anao zegny raha tianao atao. Fa atsika ndraiky managna force, pouvoir, afaka magnova zavatra, mitondra afatra amin'ny vahoaka zay magnaraka atsika. Ke zegny fo afatra anaka, tsotra volagniko. Madagasikara mandroso tanjona, alefalefa agny afatra ino aby raha mety atao hitondra fandrosoagna zegny, gnôvagnôva jery, ampianatra tsaiky, ampianatra zanaka, ananaragny ny zandry madiniky ho an'izegny zokizoky. Mety ho avy amin'ny tanjona irentsika amin'ny fandrosoagna zegny atsika. Zegny. Zafady, afantarana hoe firy taogno anao zao? Za zao ty teraka tamin'ny taogno 1989. 89. 29 ans. Merci. Naro ny famotaran'izay napetsaka atsika tagny eny. De niezahana iny fitipitiny nisy nikoragna teto ataoko fa misy navaly raha tetsika tagny azotsika tsakotsako igny tagny tokantragnotsika tsiraikiraiky tagny. Mety malandalo eto fogny dramazava na ho andalo Diogo za itsidiky izy ihany koa afaka mikorokoragna karaha zio koa mbola misy sehatra hafa ahafahanay miaraka mikoragna koa entigny iny tsakotsako sivasivatsivagna zay zavatra tokony resagny ho fampandrosoagna ny tany misy atsika sy ny faritry misy atsika na koa mba hatratsaratsika tanjogno Madagasikara handroso zegny tanjogno tanora jiaby izay mihetsiketsika am'izao fotoagna zao ty. Isaoragna Dramazava Paul Eduardo nagniky ny vahita tao fandaharagna ça se dit bien dit tamin'ity androany ty naro zay zavatra andesiny afatra zay andesiny misaotra aminao lalahy makasitraka makateligny ho avy amin'ny ambony indrindra anao am'izay zavatra ataonao zay de mametraka velomo mandrapitafa amin'ny herignan'io toy izao ndratsika hiaraka eto amin'ny artiste hafa izay ankafizitsika koa. Ok. Zena veri avakoya kwezi kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien dit.